tervist , head sõbrad , on nädalakommentaari aeg . Indrek Tarandi provokatsioonist EKRE meeleavaldusel on jahutud nädal aega ja jahutakse ilmselt veel teise ja kolmanda nädala otsa . sest see intsident on kõiki märke arvesse võttes kavandatud jahumiseks , süstemaatiliseks jahumiseks . selle planeeritud operatsiooniga üritatakse EKRE enne valimisi nurka mängida ning manada tema ümber nii-öelda tõestatult radikaalse erakonna maine , mille liikmed luusivad rünnakurühmlastena Riigikogu ümber ja togivad jalgadega maas lamavaid õilsaid sotse , kui Urmas Sutropi kirjeldatud , parafraseerida . seda kuvandit on asunud võimendama president , peaminister , Riigikogu esimees ning kartellikokkulepete ja toiduahelate külge raudtatud erakonnad , kelle seas on esimesel kohal loomulikult sotsid kui me aga üldise kära ja hüsteeria kiuste heidame vähegi kainema pilgu juhtunule , avaneb sootuks teistsugune pilt . objektiivi toimetusele laekus koha peal olnud inimese tunnistus ja tema poolt kokku pandud videomaterjal , mis näitab selgesti , kui ettekavatsetult , külmavereliselt ja selgelt provotseerivalt Tarand rüseluse välja manas peavoolust on senini kõlanud vaid ühepoolne väide , nagu oleks Tarandi vastu esimesena jõudu kasutatud , ent videost ilmneb selgelt , kuidas avalikku korda ja kriminaalkoodeksi saja viiekümne kaheksandat paragrahvi räigelt rikkuva Tarandi tegevust tõrjutakse ning kuidas Tarand ise on esimene , kes Martin Helme vastu jõudu kasutab ning temalt mikrofoni ära võtab . taustalt kõlab hääl , mis võiks kuuluda Tarandile . ma võtan siis ise kuigi Tarand on väitnud , et korraldaja Urmas Espenberg kutsus ta ise lavale , on see Espenbergi kinnituste kohaselt absoluutne vale . kuna mina ei ole formaalselt võttes Sotsiaaldemokraatliku Erakonna liige , siis järelikult minule oli lava vaba , ma läksin Espenbergi kutse peale lavale ja tahtsin jagada inimestele Paul Collieri raamatut mees valetab Rahvusringhäälingu eetris , nii et silm ka ei pilgu . teine valeväide on see , et Tarand tõugati alla poodiumilt . ta hüppas ise , nagu me näeme . seejärel asub mikrofoni omanik temalt mikrofoni ära võtma ja omanikuna on tal ka selleks täielik seaduslik õigus . kui Tarand mikrofoni kätte ei anna , tekib rüselus , mille käigus Tarand kukub libisevate kingadega jää peale ning provokatsioonist vihale aetud rahvas toimetab ta sealt sõimu saatel minema . suur jalgadega peksmine , mille peale ulub nagu sovoklase tragöödia kooris kogu Star-Hukka mõistjate Leegion , näivad olevat pigem sümboolse tähtsusega paar vopsu Tarandi tagumikule kogu protsessi käigus on Tarandil ees naerunägu ning mingitest tõsistest vigastustest ei saa sellise sõbraliku tuuseldamise peale juttu olla . sellest hoolimata esitab Tarand oma narratiivi provokaatorile omase ülbusega . tema jutt , mille kohaselt toimus vägivaldne grupiviisiline rünne Euroopa Parlamendi saadiku vastu , on lihtsalt vale . ühemõtteline vale . tegu intsidendiga , vaid rühmaviisilise füüsilise kallaletungiga Euroopa Parlamendi saadikule , kes osales meeleavaldusel Eesti Vabariigi seaduste kohaselt . toimus grupiviisiline vägivaldne rünne koos rööviga minu ehk Euroopa Parlamendi saadiku vastu kui oleks toimunud vägivaldne grupiviisiline rünne Euroopa Parlamendi saadiku vastu , kes käib näiteks mööda tänavat või istub kohvikus ning kellele heast peast kallale tungitakse teda peksma ja tuuseldama asutakse , oleks objektiiv esimene , kes sellise asja hukka mõistaks . ent siin midagi sellist ei toimunud . kõige absurdsem kogu asja juures on aga politsei reaktsioon , kes keeldus EKRE kaebuse peale menetlust algatamast ja Tarandit avaliku koosoleku takistamises süüdistamast . Indrek Tarandi tegevuse eesmärk ei olnud koosoleku laialiajamine , vaid oma sõnavõtuga sai temast pigem koosolekul osaleja põhjendas Kesklinna politseijaoskonna juht Kaido Saarniit politsei otsust . see on naeruväärne ja ütleme ausalt , idiootlik põhjendus , mis loob meie poliitilisse kultuuri tõsise pretsedendi . kui te haarate mikrofoni , tekitate plahvatusohtliku olukorra ja provotseerite oma ideoloogilisi vastaseid enda sõnavõttudega , saab teist politsei sõnul pigem koosolekul osaleja , kuna koosoleku takistamine ning selle segamine ei ole üks ja seesama seega , kodanikud , uks jalaga lahti ja tribüünile . korraldajalt mikrofon jõuga käest ja ausa mehe nägu pähe . ja katsugu keegi teid sõrmeotsagagi puudutada . kuidas meeldiks , kui konservatiividest saaksid sotside parteipäevadel osalejad selle läbi , et nad kargavad lavale , maadlevad mikrofoni Ossinovski või Miksri käest lahti , naeravad Lauristinile näkku ja karjuvad mikrofoni oma loosungeid . vähe sellest , kas Anne Veski kontserdil diivamikrofoni enda kätte haaramine ja Mati Nuude laulude jõuga esitamine on ka kõrgendatud intensiisusega kontserdil osalemine . ja kui Anne Veski teid jultumuse pärast roosidega nüpeldama asub , ajal kui te temalt lava varastasite ja Nuude laulu laulate , kas tuleb proua Veskile paragrahv kaela määrata ? mul pole vaja rohkem selgitada , milliste absurdsusteni meie õiguskaitseorgani põhjendused välja viivad , ent üks on kindel . sellised otsitud põhjendused häbistavad kogu Eesti Vabariigi õigussüsteemi ning hävitavad tavakodaniku usalduse selle vastu . me näeme siin süvariigi sisepiiri toimimise mustrit . on mõned mehed , kes pääsevad puhta nahaga , tehku nad peaaegu mida iganes . see tekitab aga veel lisapaksu verd usaldamatust ja ükskõiksust omaenda riigi vastu . kes teie usalduse hävitas ? Kremli agendid , Putini käsilased ? vaadake peeglisse , kulla inimesed . Te olete ise saanud oma usaldusväärsuse kaotamisega paremini hakkama , kui Moskva parimad agendid seda eales oleksid suutnud väliste infooperatsioonide ja mahhinatsioonidega teha . palju õnne , armas Eesti rahvas ! mina olen Markus Järvi , Objektiivi toimetaja . liituge meie Youtube'i kanaliga klikkides telli või subscribe ning selle kõrvalasuvale märguannete nupule . nõnda saate meie kanali uutest videotest kohese teavituse . püsige objektiivi lainel , tänan .